Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 17 kaw na 19. Ngai gaw, ga shaka dingsa na jep ai hkan sa tara shing n rai, myihtoi ni a ga hpe shaprai kau na matu du sa ai ngu hkum shadu mu. Shaprai kau na matu n rai, dai hpe shatup shadik ya na she du sa nngai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai amu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jep ai hkan sa tara hpe shatup shadik na matu Yesu du sa ai lam hpe na chye lu ga ai. Madu Yesu gaw jep ai tara kanu lam ni hpe jahten shaprai kau na matu du sa ai n rai. Dai tara lam ni hpe shatup shadik ya na matu she du sa ai rai nga ai, nga nna tsun da nga ma ai. Karai Kasang a tara lam ni hpe madat mara ai hte, kaga masha ni hpe mung dai zawn sha hkan sa shatup na matu sharin shaga ai lam a ahkyak ai lam ni hpe mung tsun shadum ya nga ai. Ndai chyum mungga ni gaw, anhte a nga pra sa ai laikyang hte wenyi hkrun lam mahkra hpe lam madi madun ya nga ai re hpe, anhte hpe sadi jaw da nga ai. Bai, Madu a chyum mungga hpe manu shadan hkungga la ra chye na matu mung, anhte yawng hpe n-gun jaw ya nga ai. Ndai rigrawp tara lam ni hpe mung hkan sa na yak hkak jam jau la ai hku nna, mu mada ai hku n re ai sha, ndai lam ni mahkra gaw anhte hpe grau nna hkum tsup wa lu ai hkrun lam ntsa de madi madun ya ai re, ngu ai hku mu mada chye na ra ga ai. Shing rai, Madu Karai Kasang a mungga hte maren, asak hkrung ai a jaw e, anhte yawng gaw Madu Karai hte grau grau ni htep wa nna, mungkan ntsa na shi a amyu sha ni a ntsa, shi a tsawra myit grau danghkung wa na rai nga ai law, shiga madat nu wa ni e.